Thank you. Ini Bercadar sing padahan. Om lah, side paling seksi. Het. Ane kayak tie pedasan, tie saq ganteng mulu tie. Ie syuting. Ini pedasan aku, tie pedas. Wah, kepede, menara bae, terkenal si ini. Jigar ini. Ndeq, bulat. Jarang kita begawe, lihat di sekolah. Dia beli mertua ya, ya. Malah ketolong, pacu-pacu. Ini anak kalangan. Mene bagi polak, bila Eli, galuhan kalangan, betul. Dengan tolong nenda Eli. Boleh bantu, betul. Kakak, leman, oh, iya, tuh. Coba ini. Oh, panen kau pulang, Mas. Makan. Gelap di sana kan. Oh, jauh deh nih, kadu nih, bare matin balon deh, bare. Ayo anget nih. Nasi apa ayo anget? Beda sekarang gamelan kita. Aro be suruh-suruh sama aku gamelan. Kembe. Nih, enggak nih. Terkenal sekali, sekali. Ah, pokok akibat ya baik ya, Pak. Agak matang sekediq laguq. Aku sejak dia anu. Perangkatan jauh tembe. Bosok kan. Ini di tas nih. Betul. Hah? Tas nih. Ada. Hah? Tuh, ada dalam tas nih, tuh, tuh. Kayak gitu, ambil tas nih. Balik aja. Ah, balik aja tuh. Bisa lah, nggak apa-apa. Pengharapan kepada adik-adik remaja niki pula mangkin lumbar di balen Hamdani niki untuk disebut uring peraja atau tunjuk peraja niki sementara atau sambil menunggu datang tukang sunat niki. Lagi sekali, kita ada di remaja putra niki sandeman hadir atau sandeman rauh di balen Hamdani niki. Tiang tunas pula lumbar di balen Hamdani niki karena kegiatan itu mangkin jaq kemerajean atau tepungguq peraja niki. Adi ndaq tengah hari lalu niki. Mangkin tengah hari niki agak panas sedikit. Jadi sekali diharapkan kepada di remaja, seluruh gendang beleq niki pula mangkin berkumpul di balen Hamdani niki untuk berkumpul merajean atau pungguq peraja sambil menunggu atau pengantin tukang sunat niki. Dan saq kedue, tiang harapkan tipaq banjar saq nine maupun saq mame niki pula tiang harapkan juga niki lumbar di balen Hamdani karena araq bahan-bahan sandeqman gaweq niki merantan nangke, empol dan lain sebagainya niki. Lagi sekali, tiang harapkan tipaq banjar mame atau banjar nine niki pula lumbar di balen Hamdani niki untuk tepungguq beresan ruen napi sandeqman siap niki, mentan ke kerupuk nangke, ngames dan lain sebagainya niki. Demikian, terima kasih. Lagi sekali, tiang harapkan tipaq adik remaja pula lumbar di balen Hamdani niki untuk merajean atau pungguq peraja niki sekaligus mangkin pelaksana kegiatan penyunatan niki. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, pet, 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 kaca. Sekali deh. Tuh. Ayo telak. Sabuk tame kamera. Ala jaq enggak-enggak. Ala di tame kamera. Siapa nih? Bibi Zaini. Bibi Zaini. Beli dia. Wow. Azril. Ih, Ajis. Balik mami ni jauh. Balik mami, balik mami, jauh, jauh. Balik mami. Bat, bat, balik mami. Main. Balik mami, biasa kosong. Wah, araq tu, mami begelar tu. Apa? Ndaq buka, nak. Ndaq buka, nak. Lain mana? Ya, ini aja balik mami ya. Dek, balik anu, Dek. Aduh, Bang. Dek, Dek, lu gitu. Ya, ayo, silakan. Balik. Ruwet aja sebumi ruwet. Inem kupi dan ngongkong elaq ke sebelah boye. Mana cocok ae kupi. Taoq dengan nyelit-nyelit, atau dengan bepisoqan ngupi. Ye ganggang-ganggang. 100, 100. Setengah separuh, ndeq kata. Itu nggak baru tuh. Bareng punya. Ini masih anu, macet. Bajang-bajang itu. Alah, masuk nambah, piring kodeq. Niki Pak jamaah tiang semame silaq tengiring merapet jari niki ke tiang lalu atau nyunatan niki. Pak Kiai, Pak Kades, silaq kance jamaah tiang saq lain niki. Eh, mudian, mudian, anak mudian. Orang mudian. Hah? Dia anu baru kayak mawar dia. Kali dateng ni meruduk langan dayung tu. Kan ni saya kena langan dayung tu, meruduk langan badak tu, dekat sunat dateng tu ni. Aduh, dekat mana ya? Eh, gupuan dan semua. Tu dateng tu. Ini buka, buka, buka. Banjar Mames kayaknya. Turut, turut, naik. Herman jadi koordinator. Mahmud, coba kamera rancangin dulu, baru kita. Apa? Lil, saya nanti kalau nanti rancangin. Bareh, tajah, bareh. Ya. Tebak, tebak. Berembe, Nawir, siap. Nawir, siap. Sahrul, pada sudah baru dapat tas. Asli, asli. Dengan jauq tas. Lagi ni, lagi ni, slow, slowly. Oh, dia tu kolon. Ini pira baru ni? Dia masih sehat. Masalah. Minta tempat aja ni. Wan, besie te sedih. Anu, Udin, siapa? Nah, ini udah betul datang hari ini. Dia sekali dah ni. Minyak tolong ni penyedot ni. Ni penyedotan. Deh, penyedot. Minum. Ni air. Ni, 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 ni. Silaq bapak-bapak tiang, sama mama. Ayaran, nah. Lagi? Mudi, mi, timuq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tujuan tipaq banjar saq mame-mame atau banjar nine niki silaq tekumpul niki turut ancanin atau rumuq temue dengan satu medalan niki. Niki jaq besak turun medaran niki. Tujuan tipaq banjar saq mame-mame niki silaq, mangkin arahan temue niki untuk jaq melinggih niki. Terus sekali atur untuk temue niki jaq melinggih, adi jaq sekaligus turun medaran niki. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaq saq masih manjeng-manjeng leluan niki silaq betokol dulu niki, cari angkatan bulan niki. Langsung pertama. Kita remaja-remaja tiang niki saq masih langan lauq, langan bak niki, tunas satu saq. Langan daye niki leq julun balai. Atur dateng angkat berangkatan niki kanggo balon pajan niki. Nah, niki, boleh dapat, boleh, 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 niki, andi, boleh, andi, niki, boleh, boleh. Sampenan, niki, bergerak, niki, bergerak, niki, sikit, sikit, boleh, kelar, niki. Boleh, tengok. Semua, semua, remaja-remaja biasa, angkat bola, niki, supaya boleh bergerak. Ini angin. Ah, banget, buset. Buruan, ndak boleh putus. Dimilih. Buruan terus, nanti perlu melengu-lengu, nanti bukan. Tapi lain dengan habis tai bangsa. Ni, boy galon ni. Papuq, pada sekolah ni, ni. Pada sekolah ni. Apa? Mai, bau tolong sekediq bagi dua hari jalan. Di sini, sini, teman. Kepala sekolah ni. Ni lepas-lepas lagi di sini, kosong-kosong ni, bantu. Nilai sepalem, bau tolong main ini aja dah. Man, apa lah bilang? Adi Saru. Langsung beno ane nasi. Nah, dia lah. Ini aja dah, terus, terus. Mai tolong saya ni nanti main dah. Ni lain ni. Kepala sekolah ni. Kepala sekolah ni. Lauk lain. Dalam. Dalam, dalam. Slow, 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 slow. Eh, ini balik hak tadi, ah. Telu. Bola, bola, kenapa? Salah tipak tuh. Masih untuk kuning, jak. Garing dua. Piring waktu besok doang. Nih, langsung habis, cek. Sampai. Berarti ini untuk cadangan nih. Iya, bawa. Iya, manik. Tahu ini. Iya, ini. Coba dirasa-rasa tadi gimana? Alih, bener aja. Nih. Wah, mau apa nih? Tuh, tuh. Jack, kamu dekat sekali, Jack. Oh, ayo telak. Sabut tame kamera. Ala jaq enggak-enggak. Ala di tame kamera. Bibi siapa ni? Bibi Zaini. Bibi Zaini. Bibi Yeni. Beli dia. Wow. Azril. Ih, Ajis. Oh, Insya Allah, sebenarnya ada mulut. Balik mami ni jauh. Balik mami, balik mami, jauh, jauh. Balik mami. Bat, bat, balik mami. Main. Balik mami, biasa kosong. Wah, araq tu, mami begelar tu. Apa? Ndaq buka, nak. Dia buka, nak. Lain mana? Paling mamit ya. Dek, main tanu, Dek. Aduh, Bang. Dek, Dek, lu gitu. Ya, ayo, silakan. ya, gagian ya. Dia pas dia. Aneh dia datang. Mangkin enggah saniki keterus sambut penganten mangkin itu. Penganten Lalu Septiana, saq merariq kance penyelenggara leq bawaq-bawaq. mudi. Bagi yang merasa memungut HP, mohon dikembalikan ke sumber suara. Lagi sekali, kembali Bapak Ibu yang kebetulan memungut atau menemukan HP Samsung, ya. Samsung, mohon dikembalikan ke sumber suara. Mohon bantuannya untuk dikembalikan karena yang memiliki sudah menunggu. Saya tuh niki Ida, niki. Bibir si Bapak Mamin. Ah, kanak, baik dulu, leq mudi kanak. Baik dulu, leq mudi langsung kanak. Lagi sekali kepada ibu-ibu atau bapak-bapak yang menemukan HP pada saat begibung bariq itu, mohon dikembalikan ke sumber suara. Mohon sekali bantuannya, karena yang punya itu menunggu. Apa, Bung? Ya, jero aget, jero pengancam, Bung. Tenang, jero aget. Aget, aget, nongos, nongos, aget. Nongos, jero aget. Ayo. Lepas lah, lepas lah, tinggal hidup sabar. Waraq saq ngoleqan. Sekali-sekali saq merase mbuq HP niki, tolong dengan sangat dikembalikan atau diantarkan ke sumber suara. Atau ngebalik Bapak Hamdani niki. Endi, ni andang ni, bro. Sebani kediah. Dan. Kah, kau aneh, ha? Eh, Bunuk. Bunuk. Anu, itu, Bang, lain rarat.